Na ĩndĩ twĩthi nthĩnĩ wa livoti itũ yĩ mwanya nĩ kana kĩla ĩtukũ 1 mwei wa 10, nthĩ syonthe nililikanaa mũthenya wa andũ ala akũũ. Ĩlembetanĩ ya Ũkamba, andũ aa nĩmethĩĩtwe mayĩsĩla mawũmũ maingĩ. Na no mwei mũthelu, vala mũtumĩa ũmwe kuma kĩsionĩ kya Kanyonga, Mavĩndĩnĩ nĩ kauntinĩ ya Makueni ũnathikiwe, aiwetekana ta ũnatiĩtwe nĩ thayũ kumana na nzaa. Nũndũ wa kĩĩ, vala mũandĩki witũ yuma wa maũvoo kuma Wote, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, wĩthĩwe aithyũũka isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni na kũkomana na andũ aa akũũ, na vala mavikie na kũmũelesya mathĩna moo, aingĩ maikaya nzaa. Na nĩ nthĩnĩ wa livoti yitũ yĩ mwanya na ĩla tũmĩvatisĩte, Makũa Masũvĩwe, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee. Mwei wa 10 nĩw'o nthĩ yonthe ĩtambũaa mũthenya wa andũ ala akũũ. Livoti ya amwe ma andũ akũũ vaa Makueni kũtiwa nĩ thayũ kumanwa na syĩndũ kauta, na ĩndĩ kĩla kya kũmakya nĩ ũmwe akĩoawa nĩ nzaa, syĩkĩvika mesanĩ sitũ sya maũvoo. Mũtongoi TV nĩyosie ĩlungu yĩ mwanya kyumwanĩ kĩĩ kũtambũka Makueni, kũvikĩĩa amwe ma andũ ala akũũ kwĩyĩw'ĩa na kũsisya mĩkalĩle yoo. Twalĩsa ngalĩ, na kũla kũtavika ngalĩ twosa mota. Kũmavikĩĩa ala maĩ kw'o tũte kw'o na me o kw'o twĩ kw'o. Na nũndũ wa kũthiana ũndũ ũũ kĩ kĩsomo na kĩũtaalamu wa kũsisya maisha na mĩkalĩle ya andũ, kana wendeew'a social life, twamanthana na mũtaalamu ũmwe na mũsomi wa mĩkalĩle ya andũ atũnenga ũvoo kĩlekanjo ĩũlũ wa ũndũ ũũ ũla ũendee na kũtuma matũ na metho makelekelw'a vaa Makueni. Kĩokonĩ kĩmwe kya mũthenya wa kyumwa kĩĩ, wodinĩ ya Kĩkumĩnĩ, na vala ve ũtalo mũnenange wa andũ akũũ, twambie ũkomana na mũtumĩa ũmwe wa kĩsio kĩĩ ũla wĩsĩkanĩe ta Patrick Mũtĩsya, na nĩwe ũkũtũtongoesya kũthokea mĩsyĩ ĩmwe ya andũ ala akũũ. Atwĩe athũkũmĩte nthĩnĩ wa kaũndi ta mũthũkũmi wa kwĩyumya, na yu savalĩ ĩĩ twĩtambany'a nake aitũnenga visa wa andũ ala akũũ vaa kĩsionĩ kĩĩ kyake. Mbee tũkĩvika kwa mwaitũ ũmwe ũla wĩ na ũkũũ wa myaka mbee wa 90, na ĩsyĩtwa yake esĩkanĩe ta Ngii. Yĩ vaa nĩvo kwa mwaitũ Ngii, vai mũvea, o na vai nzĩa ĩkwonany'a kũvavika, na watata kũsisya, vai wonany'o wa kana ve nyũmba ya kwĩtetheesya. Nĩ kwa mwaitũ Ngii ambao nĩmwĩkalĩaa weka, atetheew'a na atũi, nũndũ mwene ũkũũ wake, na ethaa aideal na well wishers, na we ndesĩ kwĩvoyea, ateo andũ ma Samaria Hema kana andũ ma ngoo ya ũlau. Mũndũ ayona ve na thĩna, onanĩasya wene nyũmba, nĩwene mũomo ũndũ ũvw'ana, nĩwene ũndũ ũmbanĩtye ngũ singĩvĩte, na ĩ ngũ ndombanĩtye kwĩthwa na kĩndũ kya kwĩkĩa iko, aiee, ombanĩtye eteele o ũla ũkoka amũnenge kĩndũ. Na aaĩwa no umaalũka akatembea o kũu na lelũ akomana na mũndũ akamũnenga. Mwaitũ ũyũ ewetekana ta wĩthĩawa na andũ moo, na nĩmo mamũsũvĩaa mamũekete nthĩnĩ wa nyũmba ĩno, amwe makĩweta kana ethaa na ũvũvũanĩku. Ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩla twĩkie ũkunĩkĩli na twavika vaa na kwĩyonea, nĩ kana mũtumĩa Patrick nĩwĩsĩ kĩthyomo kĩla ũkũneena na mwaitũ, na nũkwĩyĩelesya nesa vyũ na meko, nĩkwĩtha ndaneena kumana na ũkũũ wake. Tũkĩminana na mwaitũ ũsu mbee wa kĩlomita ingĩ itavika 10, twĩthoka mũsyĩ ũngĩ wa mwaitũ ũngĩ, ũyũ esĩkanĩe ta Kamanthe. Kamanthe, o na kũtw'ĩka Queen Elizabeth nĩwasumbĩkie nthĩ ya Kenya, ndatonya ũmũsinda kĩ-ũkũũ. We e na myaka 100 na kĩndũ, na nengĩ nĩw'o, nũndũ o na mwana wake ũmwe, ũla nake no mũkũũ, easya we asyaiwe mwaka wa 1946 nĩ mwaitũ ũyũ. Mwaitũ nake mawau ma ũseenĩ nĩmo makwete mĩmeo. Kyũũ kĩĩ kyake kya indo kyausũe mbũi, ĩndĩ athooetye o ĩmwe o ĩmwe nginya ikesa kũthela, akĩmantha ndawa na lĩu. Yu nde kĩndũ. Vaati wake mũnene nĩ kana e o na mwana wake ũmwe mũkũũ, ũla nĩwe ũtethyo wake na ũla ũmũsiasya. Ĩndĩ kyake kĩla watũtavya nĩ kana mbesa sya ũkũũnĩ akĩtaa kũsyĩw'a, ndaasyona na metho kana kũkwata imwe itonya ũmũtethya. Nyie kũlea ũkwata mbesa nĩ syai. Yu ta nathambya na kũu, nilea kwosa kĩndũ. Ĩĩ. Okay. Kona ĩsauta imwe, asyendya ya saiyu. Ndia, nawaie nĩ kwĩka atĩ? Nĩ kĩtau kya nda. Ĩĩ, ndwĩw'aa kwĩ itau sya nda. Savalĩ yakwa ndĩnathela, ve mũtumĩa ũngĩ wĩ na myaka mbee wa 80, na vala neewa nose kamota, nĩng'okele kyandanĩ na ndyaaĩa, na kwa kweli, ne kũu nĩvika kwa mũsee ũũ ũla wĩsĩkanĩe ta Mũle wa Ngũkũ, ũla nake ũkũelesya kuma awaa yetho yĩmwe ekwatasya mũka wake, ĩndĩ kwake ve kavaa, ti ũndũ ũmwe na mwaitũ Kamanthe ũla numie kwake, na vaa we nũkwataa mbesa sya ũkũũ, nĩsyo wĩkwatasya kwongela ũtũvũli ayĩĩthya, ĩndĩ wĩkwatyo wake mwingĩ umaa vala ve mũka wake. Natwĩe o ngĩthũkũma, na yu o ngĩendee na valũa. Navow'a no mwĩw'a yo yĩtho yĩĩ weethĩa yĩiw'ĩane. Inya yĩĩ yonaa nthĩ. Ĩĩ nayo nĩndĩ weethĩa yu yaĩ nathũkũmangaa yu nditonya. Yu kĩveti nowe ũkĩlangaa. Yo nĩ kyaũ kĩothothee thayũ wa mũthemba ũũ kwa andũ ala akũũ, kando na thĩna? Twĩthĩane nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya Makũa Masũvĩwe, na vala twĩtha na mũtaalamu Salome Ndunge. Tũikunĩkĩlaa maũndũ aa na itho ya katatũ. Mwandĩki na mũseũvya wa ngewa ĩno nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ninyie Caleb Kyalo wa Mũtũnga.